Massakkut tassa aallarteqqippugut, tikilluaritsi. Tassa amigaataapput suli allunaaqattaartussat arfinillit missaanni. Taava tassa immaqa halvanden time missaanni ingerlassapput. Taava tassa aallakaatittussaavagut. Tassa massakkut allunaaqattaartoq aallartereersimavoq. Tassa Abel Jakobsen Qaqortoq. Taanna naliliisartunut aamma ilaasarami immaqa allat takkutsinnagit allunaaqattaartinneqarpoq. Tassa killiffipput kingullermik tassa unikaallilerluta allunaaqattaarput utoqqasaat akulliit, tassa 50-ininngaanniit 59-inut ukiullit, Apollo Zeeb aamma Max Audibert Siinseqilaaminngaanneersoq, Apollo Zeeb Uummannaminngaanneerpoq. Taava angutit inersimasut tuukkannanniuttut 20-nik 34-nik ukiullit, taakku amigaateqaramik arfinillit missaanni, arfinillit missaanniipput. Taava taakkua unnuup tungaa tassa unammeriarpata aamma naammassippata aallakaatitsineq unissaaq. Aqagulu ullaakkut aallarteqqissaagut aallakaatitsilluta toqqaannartumik. Tassa aatsaannguaq oqarfigineqarpugut qulingiluat qeqqa aqagu ullaakkut aallarteqqissalluta. Aqagu unamminissat assigiinngitsut marluupput, tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq taavalu saaqqusersorneq. Saaqqusersorneq meeqqaninngaanniit aallartittarpoq. Taavalu tassa naammassinissaata tungaanut ingerlanneqarluni. Tassa neriuppugut isiginnaartoqarluarumaartoq. Aamma illoqarfimmiut, Ilulissarmiut isiginnaariarusukkunik tassa aamma una inissanik ulikkaarpoq. Nuannersorujussuussaaq aamma uku angutit inersimasut tuukkannanniuttut unammisaramik sakkortunerusumik nuannertaqaaq isiginnaarlugu. Jenseeraq tassa allunaaqattaarnermut sungiusaasuusarnikuugami, taamaattumik allunaaqattaarutit unammissutit assigiinngitsut tamaasa ilisimaarivai. Aammalu maluginiarpara kukkunilaannguit tamaasa malugisarpai. Nalilisartuusarnikuugami ukiorpassuarni. Ilaa Jenseeraq. Ilaatigut. Aap, tassa aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut. Takanna Abelipivoq, massakkut naammassariarnagit ingerlappai. Naammassariarneq tunngalluni. Naammassariarneq tunngalluni siumut tunumullu periagassaapput, tunumut takanna periarpaa. Tunngalluni siumut periarniarpaa Abel Jakobsenip Qaqortumik. Taava tullia. Kangatalluni periassalerluni. Qeqanalluni siumut kingumullu. Soorluuna ingilluni periagassat. Aap. Tallit siaarlugit ulinneq. Ulinngalluni. Abel. Assigiinngilluni ulinneq. Abel. Qallunaajaqattaarpoq piarami periarfissaq. Jakob Peter Enoksen. Naamik, Kulunnguaq Davidsen. Abel Jakobsen periarneq unippoq. Ingilluni ulinneq. Jakob Peter, una pinani perusilaassaaq. Abel sumut inguppaa. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq issakatsiarluni. Tassa kalerriunneqarpoq. Angutiniinersimasuni siulliulluni aallartissasoq. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Tassa Kununnguaq normoqarpoq 84. Abel qingusumut nuuppoq. Tunngasumik periaasat assaat avissaartillugit pallortillugit nerpattaallugu. Saamut. Talerpimmut siumut. Tunngasullu periaasat. Siumut. Arlugu assaat avissaartillugit. Pallortillugit. Abel nerpallartillugit. Avissaartillugit. Maluginiarpara taakku periaqattaagaat marloriarlugu pisaqattaarpaat. Illuanullu. Suu. Normita. Taava assaakatillugit. Nerpallartillugu. Tigummiarpara. Abel Jakobsen. Pallortillugu. Tunumut. Piareersarneqartarpoq 30, piareersarneqarpoq. Una. Aamma taamatulluinnaq, aamma tunummooqqilerpaa. Kununnguaq Davidsen aallartippoq. Sukkaq. Abel Egede tiguinnarlugu tigunnarpilut. Kununnguaq Davidsen, aamma takanna pivoq. Tunuussinaq. Tassa oqaluttuarisinnaavarput Kununnguaq Davidsen siorna aasigatta. Qajartullammanngornikuummat angutini inersimasuni. Unammissutip katinnerini pointeqarnerpaajulluni. Tassa pissanganartorujussuuvoq aamma ajugaaqqissinnaanngitsoq. Kununnguaq palluussinerit massakkut. Aap. Paarlaappai palluussinerit qulaallugu. Aappaani qulaallugu aappaa sakassakkut. Tassa maluginiarneqarsinnaavoq tallini nikittaqattaarmagit tassa qallunaap tigummiarnera assigiinngitsutigut tigusaqattaarpaa. Massakkut singaarnerminnerit pilerpai. Siuliiminik soorlu sukkanerusumik ingerlallutik nalunngilaat suna periassallugu. Aap. Abel Jakobsen oqaluppoq. Missut aappaa avermut. Taava tullinnguulluni. Ima. Missut tillugit Kununnguaq. Aap, unammiffimmi nummer 3-mi aallartippoq. Startnummer 93, tassa Karl Jensen, Ilulissat. Tassa angutini inersimasuni tuukkannanniuttuni aamma peqataasoq. Kununnguaq singaarnerminnerit. Abel Egede, Elia Jakobsen. Unitsinneq. Normua peersimavaa tassa unissimavoq. Tassa Abel Jakobsen utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiulinni peqataasoq Abeli. Tassa unamminermi naammassereersimavaa. Kununnguaq singaarnermillu. Missut aappaa imaluunniit tutsillugit. Illuanik. Inuusuttuut. Ui. Kununnguaq. Kimmimik. Siumut. Qajaasaarneq atuarsiullugit. Kununnguaq Davidsen Simiunik. Anipaarsiateriarlugit aamma taamatut. Agassummillugu. Savimmik, talerpimmik. Qajaasaarneq illuinnarmik. Allunaappaa tigullugu Kununnguup perialerpaa. Aappakassummillugu talerpimmik. Takusinnaavara aamma utoqqasaani akullerni 35 imaluunniit, aap, utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiulinni peqataasoq Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq normulik 108-mik aamma aallartereersimavoq. Allunaap illuinnarmik. Allunaappaa tigullugu. Kununnguaq tigusilluni massakkut. Aamma taakkua saamik talerpimmullu siumut tunugullu periarneqartarput. Tuanummi Kununnguaq. Tassa assini isiginnaartuugaanni takusinnaasaa asseerannguit marluk ataaniittut. Tassa aappaa 93-imi normulik Karl Jensen Ilulissaninngaanneersoq angutini inersimasuni unammeqataasoq. Taavalu utoqqasaani nukarlerni unammeqataasoq Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq. Tassa qernertumik ilupaalik. Vilhelm Egede Nuuk. Tassa angutini inersimasuni unammeqataasoq aamma siorna qajartullammanngortoq Kununnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut assimi anginermi qajaasaarpoq tigusilluni. Aap. Siuminerit paarlaaseriarlugit. Siumut ilumut periaassaq tigusilluni. Siumini paarlaaseriarlugit. Siusilluni. Kunuup Davidsen, Sisimiut. Kunuup Davidsenip ussiagalerluni tigusineq maluginiarpaa. Kunuup Davidsen. Kunuup Davidsen. Illuanuttu. Tassani paarlugit misiliiniarnerlugu. Kunuunnguaq usiagaata nusuttarami uammut. Kunuunnguaq kinnguagami usiagaata ammut nusuttaramiuk. Kunuunnguaq Davidsen tuukkananiuttuni. Tallimariarluni qipineq uterlugulu. Tallimut. Tallimaat itigaraluaqaa. Tullia. Qununnguup. Tallimat tigummineq aamma paarlaatseriarlugu. Illuanummi misilisalerlugu. Massakkut naammassariarneq tunngalluni. Kununnguaq naammassariarneq tunngalluni. Taava ingerlaannaq tallimat paarlatsillugit ulinnaq. Uninngalluni Kununnguup pilerpaa. Ingerlaannaq periarnerit siulleq. Periaraluarpaa Kununnguup. Kununnguaq taava sukangasumut massakkut. Tiguinnarlugu assaat amisaartillugu pallartillugu nerpallartillugu. Periarissat saamik siumut tunummut periassapput. Siumut. Nuummut. Assa Jensen-Ripa taaseriarlugit. Illuatungaanut taallugit nerpattaallugu, pallartillugit nerpattaallugu. Siumut. Tunumut. Tullia assaatsillugit, pallortillugu, pallortillugu. Assaatsillugit. Siumut. Massakkut Tunumut. Assaat. Tiuminerit allanngortiallalaarlugit. Aamma taamatut pajassaaq. Kingumut. Assaat avissaartillugit pallortillugit. Tunumullu. Tunumut. Massakkut assaat katillugit, pallortillugit. Ununngortaaq. Sisimiut. Maluginniarpara Kunuunnguaq qummuuleraangami naterminngaanniit qangattaqqaalaariarluni periartarpoq. Ilai amerlanerit pissiusertaramik. Kunuunnguaq Davidsen. Tiguinnarlugit naqqillartillugu massakkut avissaartillugit. Tulummut. Unammisaq naqqillartillugit. 34 sekunder. Aap, tassa aatsaannguaq isiginnaartut nilleqqapput. Startnummer 93, Karl Jensen, Ilulissat. Tillormillu 34 sekundit, tassa minutsit affaa sinnerlugu nivingaaq tillormilluni. Unammisaq naqqillartillugit avissaartillugit. Unammisaq tillortillugit avissaartillugit. Tamanna massakkut tiguperiaraluarpaat Isersimasumut. 30 sekunder. Aap, tassa Karl Jensen. Massakkut minutsit affarluinnaat nivingavoq tillormillugu. Tillortillugit Tulummut Ivaja Kununngup. Tutsillugit. Tassa aatsaannguaq Karl Jensen misilikkaluarpaa tiguinnavillugu taliinnarmini nivinganissaq kisianni. Immaqa nukinini atoreernikuugamigit unitsiinnarpaa taanna. Kunuunnguaq, Sikkunnguaq. Kiillu. Aap, siumut, Tulummullu Kunuunnguup. Nerpallartillugit Kununnguup. Siumut nipileriarlugit. Nerpallartillugu. Pallartillugulu kiullugu Kununnguup. Kununnguaq unnersivoq. Aap, tassa Kununnguaq Davidsen angutini inersimasuni Tuukkannanniuttuni 20-ni 34-ni ukiulinni unamminera tassunga killippoq, naammassivoq. Kununnguaq Davidsen. 93. Jan Jensen. Jan Jensen, Ilulissaninngaanniit. Sukangasumi. Siumissorluni. Siumut. Massakkut saavimminik. 12 centimeter. Tassa assimi mikinermi takuneqarsinnaavoq Vilhelm Egede Nuuk angutini utoqqasaanni nukarlerni peqataasoq. Jensen massakkut Siumissorluni Karl Jensenip misilittagai. Karl Jensen Ilulissaninngaanniit. Karl Jensen massakkut ilerpai tikermik. Qiserlermik. Qiserlermik. Taamaattoq suna Karl Jensenip. Nallermi. Karl Jensen, Qujanaq. Aap, Karl Jensen, Ilulissaninngaanniit. Tamaasa. Aap, Karl Jensen angutini inersimasuni peqataasoq. Ilulissaninngaanneersoq tassunga. Tassani naammassivoq. 116. Taava massakkut aallartittoq. 116-imi nummerlik tassaavoq Aron Geisler. Geisler. Qaqortuminngaanniit. Aappama Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq naammassivoq. Aron Geisler. Massakkut peqqullugu. Taava massakkut pilerpaat tunuussineq. Aron Geisler, Qaqortumiit. Niaqoq qulallugu makisiullugu nalaatigut tigullugu. Tigumineri paarlatseriarlugit. Niaqoq qulallugu. Illut tigullugu. Nummer 5. Tigumineri paarlatseriarlugit. Aap. Aron Geisler pilluussinerit. Niaqoq qulallugu, aappaa, niaqoq qulallugu piuamsi. Atsianngooq. Taava massakkut palluussineq talliillutut niaqoq qulallugu. Tigumineri paarlatseriarlugit. Aappaa sakissat nalaatigut. Tigumineri paarlatseriarlugit. Massakkut tullinnguuppaa singernermiinnerit. Singernermiinneq. Issuaappaa avammut. Singaarnermiinnaq. Una massakkut tutsillugit. Aaron. Kaiserorminngaanniit. Aamma takusinnaavara massakkut nutaamik aallartittoqartoq, tassa startnummer 112. Tassa Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Singaarnermi illugu. Pavia utoqqasaanut nukarlernut aamma peqataavoq. Angutip utoqqasaanut nukarliit. Singaarnermiinnaq Jasua Paavamut. Aaron Geisler Qaqortumik. Taava massakkut illuanik. Tutsillugu pissanerlugu. Aaron Geisler. Kimmimminnaq. Siumut periagassat. Nissumi aappaanik. Kimmimminnaq. Taanngilaq. Qajaasaarnerit tullinnguupput. Allunaat tamaat tigullugit. Aaron Geisler, Qaqortoq. Qajaasaarnerit allunaat tamaat tigullugit. Illuanut pissanerlugu. Sanapaarlaateqarlugit. Tunummut. Siumut. Aron Geisler. Massakkut pakassummillugu. Talerpimminik. Pakassumiinneq illuanut sanerlugu. Aron Geisler suli qajaasaarnermut nammaassaariarnermut nuuppoq. Tunngalluni periagassaq. Siumut Tunumullu. Sakkuminnam qangatalluni nammaassaariarneq. Aron Geisler, Qaqortuminngaanniit massakkut ingilluni, periagassat tallissiarlugit ulinneq. Juut. Issakatsiarluni. Siumut, Tunumut. Issakatsiarluni. Aut, tukimut ingilluni. Paavia. Tuinnarlugit. Assaanneqqillartillugit. Paavia Tobiassen, Nuuk. Naqqillartillugu. Pallortillugu pisiniarpaa Paavia. Takuuk. Aron Carlsen aquppaluarsuasaarniartulerlu. Aquppaluarsuasaarneq Aron Carlsen. Periarfissaavoq siumut Tunumullu. Paavia pisukangasumi tutsillugit, naqqillartillugit. Tunummut periarpaa. Pallortillugit, avissaartillugit. Tukangasumi Paavia. Aron. Kilitsineq. Pallornillugu. Aron kilitsinerit pallornillugu. Aron. Kilitsineq. Pallornillugu. Paavia pallortillugu. Tunumut. Paavia pallortillugu tutsillugu. Aronip Qivittuusaarneq misilinniarpaa. Pavia. Pavia Tobiassen, Nuummik. Paarlatsillugu mitsigummigaluarpaa suna periarnerpaa kisianni. Qivittuusaarneq illuanut. Aron Geisler. Pavia qitortarminik misilittagaluarpoq. Piaraluarpoq. Sunamigooq tinnguuppaa. Soorlu nannallermillugu. Pavia illuanik nallermillugu. Aap. Pavia sunamut tinnguutissava. Nallermillugit. Ataaseq iluutsitullu ippaat. Allunaaq marluk. Illuanut suminermi paarlaallugit Paviap. Aap, Aron Geisler taakku pivai. Tiguinnarlugu periutsit. Pavia taakku peerniarpaa nallermik. Aka. Kaallugu. Aron. Pallortillugit. Tunumut. Out. Geisler out. Pallortillugit, avissaartillugit, massakkut katillugit. Aap, tassa angutini utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Paamiut Tobiassen Nuumminngaanneersoq tamaanga. Aaron naammassivoq. Geisler katillugit, imatut tutsillugit. Tunumut. Tassa kalerriutigineqartoq. Una qallunaaqattaartoq kingulleq. Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Unammisuni kingulliulluni. Tassa qallunaaqattaarpoq. Aaron Geisler Qaqortoq. Naqqallartillugit, avissaartillugit. Tunumut. Naqqallartillugit tutsillugit. Taavalu massakkut tigummisarluni maanna. 12 centimeter. Periarfissat taakku siumut. Siumut talu. Saamik siulliuniarpaa. Taakku qaangerpai. Pappini tigullugu. Tigullugu periarfissat siumut. Taleqqakillugu. Narlornermut massakkut. Saamik talerpik. Avissaartillugu massakkut tutsillugit. Narlormillu assut tutsillugit. Narlormillu. Tunut. Illuttut narlernillu soorlu piniaraangat. Aana. Avannaaq. Taamaattoq. Aap, tassalu angutini utoqqasaanni nukarlerni unammeqataasoq kingulleq Aaron Geisler. Tamaanga naammassivoq. Tassa kalerriunneqarnikuuvoq Aaron Geisler kingulliulluni qallunaariartaartoq. Taava uagut massakkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput Ilulissaninngaanniit naammassinialissavarput. Tassa qujavugut isiginnaartunut malinnaasunut. Angusat saqqummiuttartussaagaluaratsigit kisianni taakkua kinguaattoorsimammata. Qanga kattuffiata Facebookimi quppersagaani saqqummiunneqallattaarput, taakkua malinnaaffigineqarsinnaapput. Aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluaqqat toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, tassa unamminerit aqagu qulingiluanut aallartittussaapput. Iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerit aammalu saaqqusersornerit. Massakkut qallunaaqattaarnermut ikiorterput Jens-Erik Amundsen qutsavigaarput. Aammalu maani unammisut isiginnaartullu ikiuuttullu tamaasa qutsavigaat. Tamassi sinilluarisi.